kupemphera pambali. Mukadzawaona pokopoko kununkhira ulusi utawayima bwino, koma pa zopereka ndiye kusanthula 50 kwacha 500 ili mthumba pena mfoni mayuniti. Osadzadabwa nawo poti akuperekeza ena akupemphera pambali amenewo. Mukadzatukula dzikope dzanu kucheuka kumbuyo, nkuona wina wakhazikika pa mpando kukanika kuyimira kugwadira Yehova, ati m'manja muli mwana ndiye poti wagona akuopa kumudzutsa. Dzawafunseni, koma mphatsoyo yasandukanso mulungu wawo ompembedza. Musadzakayike abwera kudzaonetsa mwanayo, koma kupemphera ndiye akupemphera pambali penipeni amenewo. Ndati mukadzaona mtumiki ali bize kufukiza kachisi ndi uthenga okhatamira ndi mzimu woyera, koma iwo akuthamangira ku mayiko akutali, telite mkonono ukulizidwa mkachisi, pena ena atadzadzana panja ati atopa mkachisi kutentha lanyanya dzuwa. Apo ena amakhala diso lili pa foni, pena pa dzanja akuwachedwetsa mtumiki. Mose wayambira Yoswa, Mose, Aloma, Yohani, pena Davide zinthu zozidziwadziwa. Kulakalaka ulaliki ukanakhala ndi ndemanga kuti aperekeko nkumuuza mlaliki kuti nthawi yatha lunch time ndi nthawi yakadaunda madzi paja madzulo kulinso Bible study. Mumtima akudziwa masana apita kumpira, bridal shower mwinanso kudzibwenzi ndi kunsika. Dzadziweni akupemphera pambali penipeni onsewo. Ndiye ena ndi njoka zolusa, amabwera kukachisi pawo pakamwa padaboka ndi kuperepeseka kalekale ndi mabodza, komanso kuchonga anzawo pakachisi. Kuyimba nkumayimba, kulalikira nkumalalikira, koma nsanje ndi anzawo pa mpingo. Wala kwanji nzanu posamumezera malovu? Asachene wapalamula, avale zoboka wapalamulanso, akhulupirike walakwa, akhale chete walakwanso, achite bwino mmoyo walakwa, asowe chakudya walakwanso. Uku ndi kukachisi kapena ku sukulu ya luso zofufuzafufuza. Onsewa atayeni kudzala poti akuchimwitsani, akupemphera pambali penipeni onsewa. Nangawo bwa amakhulupirika atu pobweza chachikhumi koma mwakuba. Nzedi bambo mayi mwezi 1/5 chakhumi. Salale yanu pena business muchita ija imakuninkani 1/5 chakhumi. Zoona simujomba mwezi kupereka chakhumi, koma zoona amakuninkani 1/5 Yehova. Tiziti uku nkukhulupirika kapena kulembetsa kugula maudindo kapena kugula ulemu, pena mukufuna potchukira. Inu ndi ndendende ndiye mwe sapereka. Mukungobetsa ndalama zanu bola mukagulire bonya ndi akazinga, chifukwa chipulumutso chili kutali nanu. Mukupemphera pambali penipeni atsogoleri. Ndiye ilipo mipingo ina utsogoleri unalowa nthenya kalekale, za Chikhristu palibe, kukokana ndinso kuweruzana popanda zifukwa zenizeni, pena zomveka ndithu, koma kuzimva ndi kusatsutsika pamaso pa Yehova. Dziwani si podiyamu ya ndale pakachisi. Ngati mukufuna ndale kopangira ndi kulumana sikukachisi. Fusana na matetule a ndale akulondololeni kopangira ndale, koma kukachisi mukungotaya nthawi poti mukupemphera pambali penipeni. Ena ndiye foni inagula moyo wawo. Ulaliki uli mkati amakhala bize pa WhatsApp, Facebook ndi zina zoyalukazo. Ena nyimbo ndi Baibulo sagula, ati zili mfoni. Ndisakunyengeleleni, Baibulo ndi Baibulo, nyimbo ndi nyimbo, foni si nyimbo ndiso Baibulo si foni. Mukupemphera pambali penipeni nonsenu. Kupemphera ndati kupemphera pambali.